Ole, nyamuk so'o e. Oh, guys. Hei, de, mau ku cepik obat nyamuk sili kios ga. Sili kios suka kita. Halo. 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 Hai, langsung teko. Hai, oh, kudut weli obat nyamuk buat tau. Go, ai beti apa nyamuk hitu, boy? Oh, ganjil rei hau e. Ai, salah, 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 salah. Beti wicul ne. Ah, ganjil rei hau e. Hari rei sekolah hau e. Hitu ngasang rei dakun tadi. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Dah, hau. Ulang. Oi, kecil ulang boleh. Boleh apa? Tara ulang ga. Data leben toing bau. Ai. Iya ga. Kira ngoe nggak batal aku ah. Ai. Kayak masalah di hakal ga bingung. Nge, ai. Elo itu beda, oh, ngas leben. Kong, kong gitu. Cok, sampai deh. Buka kios data bodo. Au, lah tong imbi lah tong teka terakhir lah tong. Satu, dua, tiga. Gagal. Molor ko edit situ. Nah, ko edit tong. Langsung simpan. Itu kan.